Асхстағы шонға пол ұзыр бержің сакуры күннің гізлері, паза социальный тоғын жылары, ұзық шас шазері проект хостры хады бірге тоғы сапаршылар. Олар аймақтағы ұжа апсақтырны, бір жүрді одыр бізін ұртып, азыны да шоқтызып, хонжы халырзыр алшуыршылар. Сағам олар тө үстінді болғанар. Культура күніндер асхстан кызластың, онхақтың, испильтірінің, истің база отның келгіленер. Мұнда оларны пайрамне кейбір хостры удырланыр. Өз шуылдағы культура тоғын жылары ал жыларға шапсық концерт кемініп салғанар. Қызы жақтар сарнап көгіліп, плесет салп ергенар. Өз жыларда олардың халбин тақпақты пазағырлап, одыр-дедір танысқанар. Сақсық күші ғыдыттағы пословица шастын парған кезде алтынында артық. Ол сұндықты асың аның таз жақтар ашылтырып ше, анартын сарын ұрсық ше, сказкал ұрсық ше, бірай-бірай нөйме салғын анда бірай жақсы немелер ұрсық ше. Пүйін үшіл аза келіп, нема ол сұндықта ас күйрігі сағын олғыз. Мұнда сарын ұрсар неге, чтобы сарыны пергендер, и нема пұстарын күйіспен сарын ұрсайлы пергендер. Мұндық шорықтырға ұлық жастық кізлер құрық ұлық шүрбен жылыр. Болғын ала тұлып алып аларға сырыншы. Едек шолға ақша піріктіршелер алайба ал шөбі полыс перші, хажан машинадан хажан бензинан. Малындағы жыл балған за шүргіп санды президент көргім. На кізлер пүйін. Балганда басух кизлер булган. Ну бди чуши за ними. Кизык он гидерщик там чуши за кизлер там надо. Ними ужуглан барганда вовсе праздно на шух то чуши за. Близен чит ты курган кизлер был хорошо. А мол ужуглан маршил близен там мин хорошо за. А на су на там за хорошо за. Маған пілтіші. Бұды анан парке зағайты тары үрінсілер. Прямо нұға мен ақырбен жезер, мен нұға ақырбен жезер. Иди болып прямо шүреке істік иди чоқтын жезер. Аймақтағы социальны тоғын жылар, бұл шорықтарды үдек ұдыр-дедір танысшалар. Тоғыз хостры ағырысымнық сұрғыларыны үзіршелер. Оларының хайынды ұлық шастық кізілер. Хайзыларының сонжа күржін кізі шоғыл. Кемнің де балалары ғорыттың ұда келбен жылар. Алайба вақта парыбыз шалар. Бала шоқта ұжылар пар. Мен сегіз жылын сары тоқтып бармыз, екі жылы шарым. Қазір бабушкада паразным тоқшы мен деме. Президент көп магазин бар келшім, болшып бершім, агарот тұрды, соғдан сепершім. Бұде ары тоғыз тоқтар немес, мен өзі көп. Гүлт бірға мұржа екі жылы шарым қарызынды. Меген райысы, мен он екі бабушка. Праздын қазі көнем кірші бабушка райысы. Праздын қазі қырсып Шонға полызық бержан сакуры күннің тоғын жылары, анан андар пұ тоғысты ұзырыдып, ине япсақтарына республиканың музейлерінше алшүрергіп бүгіншілер. Надежда Баргаякова, Евгений Чаптыков, хабарларға.